Aallakaatitami uani sammissavarput eqqumiitsuliortoq. Taassuma suliamini samminerusuuai qalipakkat. Pineqartoq imminut ilisaritittoq takoriartigu. Paneeraq Grønvoldimik ateqarpunga. 30-nillu ukioqarlunga. Qasigiannguani 1991-imi inunngorpunga. Taava kisianni inuunerma annerpaartaa Maniitsumi peroriartorlunga. Qalipaasarpunga. Annerpaamik qalipaaneq ingerlatarivara. Kisianni aamma saniatigut kiinarpaliornerit assigiinngitsunillu sanalunneri aallussinnaasarpakka. Paneeraq Grønvoldip apersorlugu immiuteqqaarnera maj 2021-mi pivoq. Tassani eqqumiitsuliortutut ilisimaneqarlualaalereersimavoq. Immikkuullaaqutaasali ilagaat eqqumiitsulianik qalipakkanik pilersitsisarnini ungasorujussuanngitsumi misilittaleqqaarsimammagu. Qalipaasaleqqaaqqaarpunga 2017-imi ukiakkut. Aapparinikuusaralu illutaaqqammerluta. Illut imaqanngippallaaqimmat panipput nalliuttut kaffisortitsisussaalluta. Tuaviinnaq pladersuarmut qalipaaqqaaqqaarlunga misilinnikuuara. Taava taassuma kingorna aapparisama assut taanna qalipagara kusagigamiuk. Qalipaaffissannik pitsinnikuuaanga. Taava tassanngaanniit misilillugu qalipaaneq aallarteqqaarpara. Aallaqqaammut 2017-imi tassani qalipaasaleqqaarama sukkasoorujussuarmik qalipaasarama. Taava taassuma kingorna juulipasaarertoqartoq. Uanga ilimaginngisannik, tupaallaatigisannik inunninngaanniit qalipakkakka assorujussuaq ussatigineqaramik. Taava taassuma kingorna eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi misilillugu qinnuteqarnikuuvunga. Socialrådgiverinngorniartussaagaluarlunga. Paaseriarakku ukiumut tallimaannaat akuerineqartartut eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi. Ukiorlu ataasiinnaammat taanna aallutissallugu aalajangernikuuvunga. Taava 2018-imi eqqumiitsuliornermi ilinniarfik aallartippara 2019-imi naammassillugu. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi aallartikkatta qalipaatilerineq imaat pisorujussuuarput aallaqqaammut, ila qalipaatit qanoq akoorneqartarnersut imaluunniit qalipaatit qanoq isumaqarneri. Taava siornatigut eqqarsaatiginikuunngisaannakkakka tassani ilinniarlugit aallartippakka. Allaat silap qalipaataa qanoruna ililluni, soorlu ila seqernup tarrikkiartornera qanoruna ililluni taanna qalipaat pinngortusoq. Tamakkuninnga soqutigisaqartorujussuanngornikuuvunga. Taava aamma eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmiilluta qalipaatit qanoq atorneqartarneri, ila assigiinngitsorpassuugamik, akvarellit, akrylit, imaluunniit aqerluusat assigiinngitsut taakku ilinniarlugit. Qalipaaneq sooruna taanna sammisarpit? Soqutigisarigakku nuannaralugulu. Taava qalipaaleraangama aamma silarsuara tammartuussisarami. Annerusumik immaqa asukiaq nassuiarsinnaanngilara kisianni uanneeriiginnarpoq. Nammineq takkukkajuppoq. Taamatut aallartittarnera. Kisianni soorlu assersuutigalugu atuarfimmi sulillunga uersakkat eqqartorneranni miatagooq. Taava ila eqqarsaatigut aallartarput. Nammineerlunga nalunngilara anaanaga imaluunniit siulikka uersagartaqartut. Taava taamaalillunga soorlu niviarsiarannguamik qalipaasinnaasarpunga uersakkamik isumalersorlugu. Tassanngaanniit eqqarsaatinninngaanneertarpoq. Misigissutsinninngaanniit arlaatigut sunnerneqarsimatillunga imaluunniit arlaatigut sunnertisimatillunga qalipaasarnera aallartittarpoq. Uanga nammineq isumaga atorlugu qalipakkama ilusilersornissaa taanna pingaartissuataartarpara. Avataaninngaanniit siunnersorneqassatillunga iluarivallaarneq ajorpara. Taamaammat qalipaassatillunga mattullunga qalipaanerusarpunga. Inuit akornanniunngitsoq. Eqqumiitsuliortut amerlasuut eqqartortagaat aamma pulaffigaarput. Uani Paneeqqap qalipakkanik eqqumiitsuliai eqqarsaatigalugit aperaara: Qalipakkatit qaqugukkut naammassisutut nalilertarpigit? Qalipakkakka amerlapput, kisianni nammineerlunga isigitillugit misigiuaannavippunga qalipagaq naammassineqanngisaannartussaasoq. Aaqqitassami sumilluunniit nassaartuaannavippunga qalipakkakka nivinngareeraluarlugilluunniit isiginnaartillugit. Nangeqqittarpigit taava? Amerlanertigut naamik. Immaqa inunnut tunngasorujussuupput qalipagarisartakkakka. Kalaallinut, qanga kalaallit, kiinnat, immaqa kiinaanerusarput qalipakkakka. Tassami portrætti imaluunniit. Suu, inuit. Immaqa qalipaarlunga aallarteqqaarama inunnut tunngasut tassami soqutigiuaannarnikuuakka kalaallit kulturiat. Soqutigiuaannarnikuuakka kalaallit kulturiat. Taavalu qalipaaleqqaarama assorujorujussuaq nalorsarnikuugama. Taavalu piviusoq qalipakkusullugu assitoqqat atorlugit qalipaallunga aallartinnikuuvunga. Qalipaasaleqqaarami meeqqat atuarfianni juullerpalaartitsisoqarnerani siullerpaamik eqqumiitsuliaminik tuniniaaneq misilissimavaa. Ilimagisaminngaanniillu tamanna artornarnerusimavoq. Qalipakkakka uummateqarfigisorujussuuakka. Naluara sooq. Juulipasaarertuartut tassani ila piumanngikkaluariarlunga anaanama pressikujukkaminga. Taava qaami misilinniarlara. Kisianni isumaqarlunga taamatulli ila uninngarusaarlunga takuneqarumaartoq. Kisianni ussakkamik sulilu piareersimananga pisioriartorrallugit. Nuannerpoq aallaqqaammut kisianni unnuaani qiarsuataarpunga qalipakkakka uggoralugit. Tassalu tigoqqissinnaanagit. Pisisormi ataaseq allaffigigaluarpara. Taava kisianni soorunami taanna Utertikkusunngilaa soorunami. Kisianni tassani paasinikuuara kakkaak qalipagaannannguit taama isumaqartigisinnaasut tupinnaq. Taavalu ila siornatigut qalipaasarnikuunanga. Tassanili tuniniaaqqinnikuunngilanga iluamik. Tunniussisarpunga. Arlalinnik tunniussaqarnikuuvunga soorlu meeqqaminnik annaasaqarnikumut anaanamut, arnaq meerarlu. Imaluunniit ukiorpassuit perorsaasoq meeqqani ningiusoq. Imaluunniit anaanaminik annaasaqarnikoq. Taava ila ukiorpassuit qaangiutereeralu inulerisuugama. Taava ukiorpassuit qaangiutereeraluartut anaanaminik annaasaqarluni. Imatut isumaqartillugu una kikkut tamarmik puigoreeraluaraat anaanat kisianni uanga puigunngilara, una takugaangakku anaanat eqqaasassavat soorlu taamatut. Imaluunniit anaanaq kisimiittoq imaannaanngitsumik aqqusaagaqarnikut erninilu. Soorlu taamatut tunniussisinnaasarpunga. Piumagussi imaaliorsinnaavugut, oqaluttuarilaarlugit angalaaqatigerujoorlusi. Arlaannik apeqqutissaqaraangassi aperisarumaarassi. Tikilluaritsi. Maj 2021-mi Grønlandsbankip Nuummi immikkoortortaani saqqummersitsivoq. Saqqummersitsinermut tunngatillugu najuuppugut, tassanilu qalipagaarisimasaata ilaat nassuiaateqartillugu. Qalipagarpassuaqarpunga nuannarisannik. Kisianni qalipakkanik nuannarinerpaasara imaluunniit uannut isumaqarnerpaasut massakkumut oqaatigisinnaasara unaavoq. Taava una qalipagannguaq Uersakkamik ateqarpoq. Tassani peqqutaavoq nammineerlunga uersakkanik siuleqarama. Taava oqaluttuai malillugit assut soqutigisarisimallugu. Taavalu siuliinnakkaanngitsoq kisianni aamma siornatigut inuit eqqartuisareernikuupput uersakkat qanoq atugaqartarnikuusimasut. Taava taanna eqqarsaatigalugu una qalipagannguaq qalipannikuuara. Siornatigut uersakkat kusanannginnerusunik atisaqartinneqartarsimapput. Taava kisianni uani qalipakkanni kusanartumik atisaqartippara. Uersagaanera ersersillugu qaamasumik ameqarpoq. Naalappasippoq kisianni aamma niuatigut ersersillugu arlaannik soqartoq. Tassami allatulli meeraasoq. Nassuinnarniarlanga. Suli naammassinikuunngilaq uuma assai peqanngillat. Kaasarfimmut imaaleqqasussaagaluarpoq. Sukkaannaq suliarinikuuara kisianni taanna. Pisarioruttorpoq. Akryliuvoq kisianni imilersornikorujussuuakka akrylit qalipaani. Akryli. Una tunuaniittoq uku qajamiittut, qanormaa, umiamiittut. Taanna pillugu unitsinnikuugakku. Aluarakku. Taava pappilissamut nuulluni. Qalipaat ataasiinnaavik atorlugit taakku kusanaajupput. Ataasiinnaq. Nuannarinngerujussuarnikuuara kisianni. Tikilluaqqaluaq, tikilluaqqaluaq. Isiginak. Pikkoreqaatit. Qujan. Qujan. Eqqumiitsuliornermik suliallit arlaanninngaanniit sunnerneqartillutik suliaminnut isumassarsiaat takkukkajuttarput. Paneeraq Grønvoldimut aamma atuuppoq. Inulerisutut suliffigisarsimasaminik qalipagai sunnerneqartarsimasut oqaatigaa. Inulerisarnikuuvunga. Taava inuit misigissusaat tusarnaartillugit nammineq sunnerneqaatigisarpara. Taava taamaalillunga isumassarsisinnaasarpunga. Taamaalillunga tunioraasinnaasalerlunga. Tuniniaananga. Imaluunniit eqqarsalersitsillunga. Soorlu ila assersuutigalugu qanoq qalipagaq imaattoq uersagaq. Eqqarsaatigissagaanni uersagarpassuit tusaamanikuuakka. Atuarfimmi aamma pisarnikuuagut imaluunniit. Taava taqqanni niviarsiaraq kusanartinnikuuara. Siornatigut tusaamanikuugakku uersakkat ila immikkut pineqartarnikuusimasut, allaat qanittut tikillugu. Taava taqqanni niviarsiaraq kusanartinnikuuara atisai kusanartillugit, kalaalerpalutsillugu kisianni isikkua qaamatillugu. Ila takuneqarsinnaasoq uersagaasoq. Taava kisianni imatut isumaqartillugu ila atisai kusanarpata. Taava imatut oqariartuuteqartoq: Uersagaagaluaruilluunniit kusanartuuvutit, allanit allaanerunngilatit. Tassami soorlu taamatut. Ukioq atuarfiusussap 2022-mi aallartinnissaanut Paneeraq Grønvoldi Aarhusimi Eqqumiitsuliortut Ilinniarfianni Aarhus Kunstakademimi ilinniarluni aallartissamaarpoq. Ilinniagaq ukiunik sisamanik sivisussuseqarpoq.